PhantasosX Games para mais um episódio de Dragon Quest, parte 14. Então, continuamos da última parte. A gente teve a quebra da espada da luz e a gente finalmente viu Mordegon, que é basicamente uma mistura de um monte de vilões de Dragon Ball, uma mistura de Piccolo Daimao com Dabura e Frieza. Oh, you're awake! You're alert! You're alive! Your breath was getting shorter, you couldn't breathe the water, but look at you now! It's an unequivocal miracle! Queen Marina! Realmente. Olha a expressividade do nosso personagem. É isso aí. É incrível ver você acordado finalmente. Você estava dormindo desde que caiu do oceano. Você está seguro aqui embaixo, mas coisas terríveis estão acontecendo lá em cima. Fale com a Rainha Marina se você deseja saber mais. Sua Majestade espera você no palácio ao norte. Se você estiver se sentindo bem o suficiente, eu espero que você vá até lá. I would go forth. Tão eloquente. Ok. Isso aqui não corre. O negócio não corre mesmo. LOL. Então eu soube que você é o luminário e que você vê atrás de nós do mundo lá acima. Mas como isso pode ser verdade se você é um peixe? Alguma coisa estranha está ocorrendo aqui. Por que será, hein? É porque isso é Square Enix. E a gente já sabe que com Sora, né? Já conseguiu virar um tritão. Por que não o luminário? Em Dragon Quest virar um peixe. Pera, o que é isso aqui? Tem alguma ação. Você nunca viu um peixe falar antes? Se você é um peixe, você vai falar conosco sem fim. Cara, isso aqui não corre. Eu ouvi o oceano falando, sua voz cheia de medo. Ela diz pra mim que a besta seu limite se aproxima. Eu nunca soube que o oceano falava alguma coisa. A tempestade certamente consumirá todos nós. Essa é uma verdade pura e simples. Ok. Subindo. Será que finalmente a gente pode falar com o pessoal do armamento? Acho que finalmente, hein? Finalmente. Cara, quando finalmente eu posso falar com os caras, tá sem item. Ok. Vamos lá, vamos falar com a rainha e lidar logo com isso. Vamos lá.
guest has finally recovered from his wounds. Then let us expedite the plan. It must be done, and soon. Your Majesty. Don't fear for me. I'm not done yet. Until my work is finished, I'll find the strength to carry on. I shall not be diminished. No. Ah! Ah, there you are, old friend. Or should I say, new fish. You make a finer flounder than I'd ever dared to wish. When first my subjects brought you here, it gave me such a shock. To see you bruised and broken like a ship wrecked on the rocks. The Lord of Shadows thinks you dead. The sea swarms with his spies. I changed you to this fishy form to hide you from his eyes. Many troubled months have come and gone since your arrival. As you slept, my healers strove to safeguard your survival. You cannot know how glad I am to see you fully healed. But soon the spell will fade, and you must once more take the field. I have a plan to see you safe. That's all I've ever wished. If all goes well, you'll soon know what it feels like to be fished. Forgive my haste. These strange events must take you by surprise. You have so many questions. I can see it in your eyes. I saw you battle bravely by the World Tree's holy heart. I saw the Lord of Shadows tear your fellowship apart. I saw you strive to fell the fiend, and how your plans were vexed. When you are ready, follow me to see what happened next. Ok. A gente tem que seguir essa modo história aqui estritamente para mudar dessa forma. Porque quando a gente for atacar, dessa forma seria muito inútil. Um milênio ou mais se passou desde que a rainha saiu de seus aposentos. As ações da rainha marina mostram o quão importantes são os acontecimentos. As chances são... O risco é grande e continua aumentando de valor. Não faça eu esperar. Tem que ir com todo furor. Ok. Papapá. Isso me faz pesadelos. PTSD. De Kingdom Hearts 2. Com a fase de Atlântida. Olha, velho. An eon's passed since last I brought a human to this cave. It is the private parlor of the Queen beneath the waves. Behold the pearl of wisdom, jewel of we the ocean's daughters. It lets its bearer view the world through any drop of water. I've summoned up a thunderstorm to saturate the ground. Now, let's ascend into the rain and take a look around. Whenever you are ready, touch your fin against the pearl, and you shall see what's come to pass there in your airy world.
Ok. Vamos ver o que vai acontecer. The once fair land of Erdrea is now a ravaged shell. When Mordegon destroyed its heart, the holy world tree fell. Upon its fall, the world was with a searing storm despoiled. Trees and grasses burned to ashes, lakes and rivers boiled. Burning boulders fell to earth and pulverized the land. Mountains cracked, and realms were racked at his unholy hand. In one fell swoop, the Lord of Shadows ended countless lives. The lucky few who rode the storm out struggled to survive. Their days are filled with desperation, misery and tears. I see them quake and tremble, but I cannot calm their fears. Our homes are gone. Our families and friends too. All we have left is our lives. We can't just sit down and die. We have to keep walking. We have to keep following the hero. They say he's built a fortress south of Heliodor. If we can make our way there, we'll be safe. Don't give up, okay? This hero guy won't let us down. Once we get to the last bastion, everything will be fine. You'll see. A few more short steps lead from darkness into dawn. Safe haven awaits. Amid the black depths of despair, a spark of light still shines. A man who gives the people hope in these benighted times. Yet that light too shall soon succumb to evil's ceaseless claim. Only you can take that spark and kindle it to flame. Yggdrasil has crashed to Earth. Her light has disappeared. In her place, the Lord of Shadows' citadel of fear. He took the sacred world tree's power, and now makes it his own. Foul Mordegon commands the world from his unholy throne. His forces seek to steal the souls of every last survivor.
His flying servants sweep the skies. The seas swarm with his divers. Alizarin, the fiend that seeks to devastate my nation. Another one of Mordegon's detestable creations. I've cast a spell to hold him back, but need it to be stronger. The barrier's at breaking point and cannot last much longer. I'd hoped that I could save my realm. It was a foolish notion. Compared to his, my strength is but a raindrop in the ocean. Ere long, the barrier will fall, and Nautica will too. Marauding beasts may take my life, but they shall not take you. Véi, isso é tipo os Dark Worlds de Final Fantasy. Tenso. Our time grows short. I fear my kingdom's race is nearly run. My place is with my subjects now. We face our fate as one. Então vamos lá. Gente, isso é tipo o Dark World lá dos Final Fantasy que joguei. O comparativo mais recente que eu podia dar seria o do Final Fantasy XV, do World of Ruin. Mas rapaz, tenso. Eu nunca joguei Dragon Quest, então teve algum Dragon Quest que fazia isso também? Pera. Rainha Marina chamou todo o seu povo para o centro da cidade e ela irá fazer uma palestra. Eu espero que você atenda e escute. Todo mundo está reunido agora e é hora de escutar as palavras dela. Curious you are, my friend. I showed you fearful sights, and yet those wide and watery eyes still gleam with limpid light. It seems that grief and tragedy have followed you since birth. Cruel fate's dark plan has stalked you to the corners of the earth. And yet you've weathered every blow. Prevailed against all strife. You've brushed with death 1,000 times, yet still you have your life. It is the will of Yggdrasil that you are still alive. It is your fate to save this world. For this, you must survive. Bright luminary, let the light shine on the world again. Find the fading sparks of hope and kindle them to flame. You'll find the sparks I speak of here and there throughout the land. They are the former members of your staunch and stalwart band. The fire within their hearts will light the path that you must tread. Find your friends and bring an end to this dark age of dread. There's hope for people still. You cannot fail. You must prevail. It is the World Tree's will.
barrier shakes and breaks. The Lord of Shadow's followers give fond farewell short shrift. I had so much to tell you, but it seems I must be swift. Do not lose heart. Do not look back until your time is through. Remember, you're the luminary. We believe in you. Citizens of Nautica, give your lives to the Lord of Shadows. Sacanagem. Gente, teve por acaso algum Dragon Quest que o povo, que o vilão ganhou tanto assim? Nossa. Vamos lá, então. O que é que eu tenho que fazer nessa área? Pera, cadê o negócio? Certo, certo. Daqui. Subindo. John's hooked himself a big un. Could it be the legendary man-eating mackerel? Let's reel him in and find out! Yes! I caught something! I actually caught something! Blue John's gonna eat tonight! No, you don't. Maybe there is some good in this forsaken world after all. Who the heck are you? And what were you doing on the end of my hook? I don't care how hungry you are, you don't go pinching the bait off another man's line. Hey, now. Don't cry, sonny. Look. I don't know what's got you sniffling, but it must be something serious. So listen, Blue John's gonna help you out. We fisher folk have gotta look after each other, ain't we? You can stay the night in my hut. There's none too many safe places left in this rotten world, but it'll do you for a day or two. When you're ready, you're gonna head over to the last bastion. They'll see you right.
The fella running the place is a bona fide hero. Right, now that's decided. Let's head for shore. Hold on tight, lad. Things are about to get choppy. A spark still shines. Rapaz. Ah, não dá não. Como isso aqui é Dark World, nada de zoom. Nada de zoom mesmo. Ahoy there, sonny. So you finally roused yourself from your slumbers, eh? Blue John and say good morning. But there ain't no morning to speak of these days. You hadn't noticed? Why, we've seen nothing but dark skies since the day of the disaster. Just look at the state of it. There was an almighty booming and rumbling, and then great gouts of blackness started billowing up from the castle over in Heliodor. Since then, nothing's been right. That was the last time any of us saw the sun. That ain't good. We better hide, and fast. That was a close one. Them monsters started pouring out of Heliodor Castle about the same time as the blackness. The rotters seem to think they own the place. They've never come so near before, though. They'll be looking for food, I'll warrant. And there Blue John was, thinking he'd found himself a safe spot. Listen, seems the victuals round these parts are set to get mighty scarce. I hate to send you packing, sonny, but I reckon you'd best be on your way. You'll be safer over at the last bastion anyhow. Go on and get yourself over there before the monsters spot you. That hero feller'll look after you, I'm sure. He's a good un, that one. A spark of hope in these dark old times. Steer a course due west until you hit Cobblestone Falls. The last bastion lies just beyond. Mind how you go now, sonny. Certo. A gente vai para Cobblestone Falls. Encontrar com o Henry. O desgraçado que perseguiu todos nós e agora está querendo ser o bonzão. Vamos ver o que muda. Não, mesmo arma de sempre. Um apareceu. Ok.
Agora que tá descansado, vou salvar. Ah, droga. Ah, droga, apertei isso aqui de novo. Saco. Saco. Tudo bem, tudo bem. Eu apertei sem querer, mas ainda bem que não perdi nada de conteúdo. Vamos lá, temos que ir até o último bastião, que é em Cobblestone Fall. Basicamente, ao que parece, não tá tendo mudança nenhuma nesses monstros. Estão brilhando só vermelho os olhos. Mas nada de mudança de experiência ou alguma coisa desse tipo. Eu acho estranho isso. Ó, vamos lá. Tá vendo? Não tem nada assim, nada demais, nada de... Espera, eu vi um troço lá na frente enorme. Isso. Vamos ver aqui. Vamos ver o que esse bicho dá. A Skeleton. $325. Vamos lá, por aqui. Seguindo por aqui, vai ter o último bastião. E a gente vai poder encontrar com o Sir Hendrik. E vamos ver ele se desculpar por nós, por ficar metade do jogo nos perseguindo, feito maníaco. Epa, um baú. Ok. Ótimo, já pega esses 3. Já vai dar por volta de uns 500 de experiência. Vamos lá, Eureka Shopper. Eureka Shopper é uma das melhores habilidades que eu peguei aqui. Adoro usar esse troço. Dá um dano tão bom.
Vamos lá. Eu sairia daqui se fosse você. Isso não é lugar para andar por aí sozinho. Ao sul daqui, para ir pro último bastião. Você estará seguro lá. Ok. Seguindo por aqui. O que isso aqui tá brilhando? Uma coisa brilhando aqui. PhantasosX. Tipo, não tem nenhum monstro por aqui. Como não tem o jeito a gente ir logo direto. Vamos lá. Indo pro último bastião. Dog. Cachorrinho da primeira missão. Sandy, there you are. And where did you run off to, might I ask? Oh my, it's really you, isn't it? You're alive, and you've come back to us. Oh, I've been so worried, especially after, well, we heard such awful things. Oh, Sandy, you're right, of course. This is the best news I could have hoped for. And here I am, blubbering like a baby. Welcome home. It's not quite the cobblestone we grew up in, is it? No, we've been through a lot. After you left, this terrible man named Jasper came. I'll never forget his eyes. They were so cold. He rounded us all up in the center of the village, and then he ordered his men to kill us. But we were lucky. Not everyone is as cruel as Jasper. No, another soldier came and told him to stop. He said there was no need to take our lives. But that didn't stop them burning the village to the ground and locking us all up in the castle. Still, that one good man made sure we came to no harm. Sorry, Sandy, you're right. He's just got home after a long journey. He doesn't want to hear me blathering on. Come on, let's go and see the one person who'll be even happier to see you than me. Né? Vamos ver Sir Henry. Isso aqui era uma igreja, mas é ruínas agora. E a gente não pode mais usar. Mas não se preocupe, nós fizemos uma nova capela na região principal do bastião. É muito perigoso sinalizar no momento. E as preces de manhã
Pera, é muito perigoso finalizar e reunir-se para as preces de manhã nesses dias atuais, mas eu até sinto saudade. Ok. Você vai achar a região principal do último bastião só seguindo daqui. Se você precisar de comida ou armas ou qualquer coisa, tem um lugar para receber elas. Ok. O que vamos fazer? Vamos ó, vender o que a gente pode vender. Vamos lá, o que falta a gente poder vender. Lá. O que falta? Heavy Armor. Isso, pronto. Estou preparado. Mais ou menos. Vamos lá.
Come on, girls, put your backs into it. The boys are out there doing the fighting, so it's up to us to keep the home fires burning. Sorry to interrupt, Amber, but I've got big news. Hello, Gemma, love. What's got you so excited, Well, you're not going to believe this, but there's someone very special here to see you. My little soldier. I just can't believe it's you. After all the awful things that happened, I was sure you were... When the disaster struck, so many people lost their lives. The sun vanished, and those terrible monsters appeared all over the place. Even those of us who were lucky enough to survive were so drained and desperate that we almost lost the will to live. And then the hero appeared just when we needed him. He did all he could to help people, no matter who they were or where they were from. He fought off the monsters and brought everyone here to safety. Without him, I dread to think what would have become of us. And now, thanks to him, the place you once knew as Cobblestone has become the last bastion, humanity's safe haven in a world beset by darkness. Would you believe we've even got the King of Heliodor camped out here? Look, I know he was the one who ordered the village to be burned, but I'm sure he had his reasons. Things aren't always as they seem, love. He may be the last person you want to see, but you should go and talk things through with the king. Your grandfather would have wanted you to at least try. Just pop your head round the door of his tent, will you, love? For me. It's the one in the middle of the camp with the 2 flags. And be polite. Mulher, gente, essa Ender é uma mulher de coração de ouro, porque ela perdoou um cara que massacrou a sua vila. Ok. Pronto. Eu perdi tudo quando Yggdrasil caiu. Minha família, meus amigos, tudo. Tinha tantas coisas que eu queria da minha vida, mas como eu supostamente vou fazer isso agora? É pobre da criança. Morda igual um monstro.
Ah, um novo recruta, eu suponho. Bem, você veio na hora certa. Sua Majestade quer dar uma palavra com você. Você vai encontrar em sua tenda. Você não pode perder. Ah, uma armadura de templário. Cadê a tenda do rei? Cadê a tenda do rei, gente? Eu não sei o que aconteceu com você, com o rei, mas é melhor deixar no passado. Você deveria ir e falar e ver o que ele tem a dizer. Você encontra o rei numa grande tenda com duas bandeiras fora dela. Você não consegue perder. Mas é melhor você se comportar, viu? Não é hora de buscar lutas. Buscar briga. Ok. Não dá pra entrar ali. É por causa que tem. É por causa que é proibido. Tá vendo? É proibido mesmo. Acho que eu encontrei ali. Ah não, ele é só... Pronto, encontrei. Vamos falar com o rei, né? Saudações, luminário. Sua Majestade está esperando você lá dentro. Ele acordou não muito tempo atrás. E ele parece querer falar com o senhor. So, you are alive and well, I see. You have nothing to fear. I have regained my senses at last. The living nightmare that began for me on the day of your birth has ended. Though in truth, I remember little of what I did. I have inflicted so much pain on so many. On you. I do not ask for forgiveness. I do not deserve it. All I ask is that I be allowed to atone.
to pay for my crimes by protecting those who remain. Tell me, do you recall what happened on that fateful day? The events that came to pass beneath Yggdrasil's branches? I see. I recall nothing. All I know is that whomever or whatever had me in its grasp for all those years left me there. And when at long last I returned to my senses, I was here. There is something else I must ask you. Tell me, do you know if my daughter is alive? I see. Your Majesty, the hero has returned. He brings more survivors seeking sanctuary. Come. You must meet he to whom we owe our survival, though you may not wish to at first. Porque é Sir Hendrik. Tem maior cara de que é Sir Hendrik. Vamos ver. Luminary lives. Welcome back, Hendrik. Well, what news? The forces of darkness amass at the gates of Heliodor. They will strike, and soon. Sire, the people must be removed to safety. Men! All the signs are that our enemy will strike tonight. To arms! They shall not find us unprepared! As you see, he is as eloquent as ever. But you must forgive him. He has fought harder than any of us. He has sacrificed more than anyone. Which is why his burden must be lightened. It is time that your differences were set aside, Luminary. Mankind needs you. Hendrik needs you. Will you stand beside him? Né? Meio que forçou a nossa mão. Good. If we are able to withstand the assault tonight, we may yet survive. Join the troops outside the fortress when you are ready. Meio que forçou nossa mão aqui, né? O terreno ao redor do último bastião torna-o fácil de se defender. As pessoas estarão seguras aqui enquanto mantermos os monstros fora da baía, do muro na baía. Vamos, o herói espera. Ah, mas eu estou esquecendo de mim. Se você deseja comprar suprimentos antes da batalha, vá fazer agora. Essa pode ser a sua última chance. Prepare-se para a batalha, vá fora do último bastião
quando você estiver preparado. Hey, you must be our newest recruit. They say you made it all the way to the last bastion under your own steam. Well, I'm impressed, I've got to tell ya. You can obviously handle yourself. That, or you were born lucky. Well, either way, I'm sure we can find a use for you. Follow me. Right, here's your spot. Just face that way, and when the monsters come, stick the pointy end of your sword in them. Oh, don't look so worried. You'll be fine. Enemy forces! Here they come! Positions, men! Ah, nunca derrotei monstros tão fortes como antes. Eu tenho uma dica para você. Muitos dos soldados estão muito orgulhosos para fugir em uma batalha. Mas quando você vai lutar contra algo mais forte do que você, é melhor você ser honesto consigo mesmo. Ou seja, se você está sentindo que os monstros estão muito difíceis, é melhor você se preparar em outra hora. Se eu fosse você, eu ia para a caverna a oeste daqui e usar os monstros menores como um modo de grindar. Assim você pode voltar aqui quando você estiver melhor ainda. Skeleton Swordsman. Grupo de inimigos derrotados, 650. Ok. Vou estar contra cada batalha aí. Ok.
Vamos lá, vamos lá. Pronto. Vamos lá, destruindo todos eles aos poucos. Vamos ver se usando o boom melhora o bug. Ok. Não é uma boa. Vamos lá, vamos upar com força aqui. O que falta aqui é o monstro aéreo. Nossa, nem dá pra usar. Behind you! Never let down your guard. We need to pull your weight if we're to escape this one. Have at them! Our beloved commander, rightest and best of the spectral sentinels, spake truly when spaketh thee, Hendrik. Thou art without a shred of guile. Any other would have fled the field long ago.
But I have no complaints. Our reward for tearing thee limb from limb shall be a handsome one indeed. Well, fools, wherefore gapest ye like ninnies? Kill him! Headless Honcho. Ok. Ok, como fazer aqui? Vamos lá, mais um bom. E vai conseguir matar, ó. Um bocado dele. Headless Honcho derrotado. 643. 443. Isso. Retreat! Move your bones! Commander, a message from His Majesty. He wishes to speak with you. Both of you. Right away. Vamos lá, vamos conversar com o resto, com o rei aí sobre como vamos lidar com essa situação. Eu não preciso ter uma imitação de quando eu suba toda vez, não. Pra quem viu aí quando eu suba, tá ligado, né? Desse do aham. O último bastião. Ah, meu menino, eu sabia que nenhum desses monstros iria derrotar você. Eu sei que o rei vai agora querer escutar você de agora em diante.
Você não deve deixá-lo esperando. Vá para a tenda dele e se comporte. Vamos lá, vamos ver o que tem nessa história. It seems we owe you both a debt of gratitude. You have proven your strength and your ability to work together. It is time. Time to bring light back to this benighted land. The fiend that usurped my throne must be ousted. Heliodor Castle must be reclaimed. And you, my loyal servants, must lead the charge. But sire... I do not give these orders lightly, Hendrik. My spies have found a means by which we might gain an advantage. The city's sewers can be entered from the cliffs in the side of the hill atop which Heliodor stands. You will use these sewers to infiltrate the castle from beneath. This key will unlock the gate. E a chave do esgoto, que honraria! But sire, who will command our forces in my absence? If the enemy renews the attack, we will be slaughtered. We will not. We will be prepared. Prepared to draw them out, leaving the castle unguarded. The usurper must be overthrown while we have the chance. We strike now, or we never see the light of day again. Please, Your Majesty, we cannot allow yet more lives to be lost. Precisely! Which is why you must quell the darkness at its source. We seize our one opportunity, or we consign ourselves to despair. It is as simple as that. Or do you question the wisdom of your king? My subjects have shown me the depth of their courage. I trust in their ability to endure this one last assault. And I order you to do likewise. Sire. You are our last hope. Do not let us down. Ok, vamos lá. Vamos lá, vamos. Vamos invadir Heliodor. Ah não, é pro outro lado. A gente vai invadir Heliodor pelos esgotos, porque nada é mais charmoso do que ir pelos esgotos.
Tem nada... Pera, tem um baú ali em cima. Minha nossa, gente. É triste ter tanto de frame drop. Mas tá bem melhor do que na última vez. Frame drop daí é bem pouquinho. Wait, love. Mr. Hendrick, sir. I couldn't have a quick word with my boy, could I? I won't be long, I promise. As long as it is quick. So you're heading off again, are you? Well, just you be sure to listen to Sir Hendrick and do as you're told. And don't you dare go giving up, ever. Just look at me, eh? Something's wrong with my eyes now, too. Must be all this squinting in the dark. Well, only one remedy for that. You'll just have to bring back the light. Promise? Time is short. We must be on our way. You'll look after my boy, won't you, Sir Hendrick? Obsidian, see the lady back to safety. Não se preocupe sobre a sua mãe. O rei prometeu proteger ela e todas as pessoas do acampamento. E ele é um homem de palavra. Nós precisamos entrar no castelo e achar a fonte dessas trevas. Tem uma igreja no monte atrás de Heliodor. Nós vamos fazer uma base por lá e procurar a entrada do esgoto. Olha aí. Ok, então. Aí com a chapa.
Victory is ours. 913. Tão fácil. E 6.000 já foram embora. Oxi. Vamos lá, eu vi que eu escapa de novo. Victory is ours. Seguindo de pouquinho em pouquinho aqui, vou upar com força e ficar lá todo top. Our triumph was never in doubt. Vamos usar Punctual. Victory is ours. Vamos lá. Our triumph was never in doubt. Vamos ver. 11.000 no momento. Eita, Dark Metal.
Pera. E se isso aqui for... Cara, como é que o negócio não funciona? Droga! Victory is ours. Quando finalmente encontramos o Metal Slime, o bicho foge. Isso. Bichos Metal Slime. Não foge, que desgraça. Vai entrando no esgoto. Vamos lá, subindo aqui, calando, e a gente vai pro esgoto. E o esgoto fica lá em cima. So, the assault begins. Move. This is no time for idling. Vamos lá. Agora que entramos no esgoto, o que devemos fazer? Uma armadura infernal. Victory is ours.
certeza o usurpador de Heliodor é Jasper. Our triumph was never in doubt. Victory is ours. Equipamentos. Ver o que mais a porta número 2 não tem nada. Que isso? Metalizado, finalmente. Ah, que droga! Nenhum deles se mantém. Our triumph was never in doubt. Victory is ours. 616. Triumph was never in doubt. Caramba, gente.
465. O que a gente tem que fazer? Vá até o castelo Heliodor. Então, para isso, é seguir direto por aqui. Ocus Poker. Isso vai ser super rápido contra esse bicho. Pronto. Our triumph was never in doubt. Agora, mas tem razão com relação ao dano. O dano tá sendo um pouquinho chato. Vamos lá. Pronto, mata esse outro que é o Poker. Pronto. Castelo Heliodor, vamos lutar contra Jasper. Vamos lá, vamos lutar contra Jasper. Que droga, gente. Só contra esse bicho de novo. Então, vamos lá. All is well that ends well. Mas sério. Cadê? Pronto, a cozinha, aqui é a cozinha. Vou seguir assim, a gente tem mais ou menos uma ideia de que onde está. Victory is ours. Vamos lá.
Nada que possamos fazer. Ali, então só resta buscar a sala do trono. Vá até o castelo Heliodor e vasculhe um monstro que está lançando as trevas do reino. O que fazer. Tem nada que possa fazer. Ali. Mata esse bicho. E vamos ver o jardim. Well that ends well. Vamos lá, vamos ver o jardim ali. Talvez seja possível. E se for possível, ótimo. Even the great stairway lies in ruins. The usurper will be in the throne room, if he is anywhere. He must be found and punished, which means we must seek another way up. Porque não querem trabalhar. Porque ó o que tem aqui, está tão boa de boa, você dá pular pra cima e pronto. Mas mecânicas de game, né? Vamos lá. Derrota esse troço. Pronto. Vamos ver qual é a mensagem. Come, Jasper, do your worst. If you insist. Curse you, Hendrik. Brute strength wins the day again. It is good to see two young men with such spirit. Huh? But I order you to cease your horseplay and greet our latest arrival. I present Princess Jade. When you grow older, you will be the guardians of this great kingdom. I am counting on you. And now, so is she. With my might and your wisdom, we will surely be the greatest knights this kingdom has ever seen. Long may we protect the princess and all her people.
Jasper, are you listening to me? What is this? Why, the shield of Heliodor, of course. Symbol of the kingdom's greatest knights. His Majesty keeps it in his private chambers. If we are destined to become such men one day, one of us will surely wear it. I would very much like to see it. Wouldn't you? And how do you propose to do that? One cannot simply stroll into the king's chambers uninvited. Oh, I have my ways. I just so happened to spy a certain someone treating himself to a midnight feast in the kitchens. Huh? None other than His Royal Majesty. He slithered out of a secret passage behind a cupboard and set about the leftovers. That passage must lead to his chambers. You devil! You've solved the mystery of his bulging belly. The Queen will make you an Earl for such a service to the kingdom. We meet in the kitchen at midnight. Agreed? Agreed. Of course. The passage to the king's chambers. But what was that? A vision? A dream? So this is your power, Luminary? You are able to draw on the memories amassed within the world tree to pry into others' pasts. Very impressive. The kitchen is on the north side of the castle, beyond the banqueting hall. Come. Pronto. A gente vai voltar para a cozinha e lá a gente vai ter a nossa passagem. Ok. Vou ver o que é esse troço aqui. Ocos pocos. Mata esse daí. E vamos derrotar Iron Maiden. Aí depois AC/DC. E depois ainda Metallica. Our triumph was never in doubt. O chefão não vai ser Jesse, na verdade vai ser os Beatles. Para derrotar os Beatles temos que encontrar a maior magia destrutiva de todas, Yoko Ono. Ok. Estamos com 1.200. Então significa que 3 monstros e eu tenho level up. Victory is ours. Cadê?
I did not make it here that night, you know. I was caught trying to slip out of my chambers. The king made me polish all the armor in the castle. Jasper was disgusted with me. We had a furious argument. We had so many in those days. But there was more happiness than strife. Life was simple. We had a purpose. We would have stood together in defense of Heliodor no matter what. I have treated you poorly. Forgive me. It's okay. My loyalties have been tested, but not by you. Whatever lies ahead, we must face it together. Ok, o quarto do rei. Ok. Derrota essa Iron Maiden. Derrota a próxima. Aí com isso dá um level up. E a gente luta contra Jasper. Vai ser perfeito. Pronto. A outra e dá o level up. Eu preciso lutar contra ela e dar o level up. Victory is ours. Pronto. Perfeito. Vamos lá, estamos com 23 pontos no total. Eu vou esperar a gente recuperar o poder do luminário. You have done well to make it here, old friend. And with the Darkspawn in tow, no less. Oh, bravo. Jasper. Temper? Brute force may have won the day once upon a time, but things are very different now. Why? Why did you give yourself to the darkness? What of our pact? We swore fealty to Heliodor. We promised to protect the kingdom, together! Why? You, of all people, ask me why? Does something amuse you, traitor? It is I who must ask you why, surely. Why is it that you always thought yourself so much better than me?
Why was it always you who was given the golden opportunities? Why was it always you who got just what you wanted? Why? Tell me why! Well, no more. I will be second best no longer. I know the truth now. Love, dreams, light, friendship, all these count for naught. All that matters is power. And the only power that matters is that of the darkness. There is one who sees the worth in me, who deserves my fealty, who gives me the power I crave. And all who stand in his way must be destroyed. I lost my hometown, my family, my friends, all to the dark power that you serve. I lost my faith and my purpose. Though some called me hero, I believed I was a fraud, and that I was powerless to protect them. But I can protect them. I must. And there is one I must protect above all others. It is the Luminary's duty to deliver the world from evil, and it is my duty to protect him. Jasper, you are a traitor to your kingdom, a servant of evil, and a threat to the servant of light. I sentence you to death! Really, old friend? Forgive me if I do not begin quaking just yet. Now let us end this farce. You will outdo me no longer, Hendrik. This time it is I who have been chosen, and you who will fade into obscurity. Jasper. Well met, worms. I am Tyrion, servant of the Lord of Shadows, and proud bearer of the title of Spectral Sentinel. You would return the world to brightness? Fools! Wretches! The time of light is no more. The age of darkness looms. All is as the Lord of Shadows wills it. As long as I yet live, the dawn shall not return to this place.
Forward, friends. Eternal night awaits. Vamos lá. Vamos derrotar Tyrant. Isso aí, vamos derrotar o Dark Knight aí. Skullface de Berserk. Vamos lá, Great Sword Guard. Vamos jogar no mesmo joguinho dele, no mesmo joguete. E ataque de Excalibur. Tá na cara de quem é o verdadeiro. Mas como tem logo assim, de novo. Também vou usar Middle Hill. Morreu, melhor. Vamos usar Excalibur. Fala! Falando de Fate, esse Skullface aí parece aquele Grand Assassin de Grand Order. Fala! Ver. Kill. All is well that ends well.
No! My darling darkness! Do not leave me! Do not let the light prevail! Popo. Obsidian. Thank the heavens I have one truly faithful friend. The darkness may have dissipated, but we cannot know what toll the battle took. We must return to the last bastion and see what, if anything, remains. Vamos lá, nossa montaria. Vamos ver como está a situação ali. Eu não sei vocês, mas não tá um pouquinho meio amanhecido não? Essa região. Vamos lá, preciso descansar ali, naquele monte. Naquele acampamento para recuperar a mana. Sem isso, não adianta de nada. Mas sério, tá meio amanhecido, não? Aqui, um baú, 80 moedas de ouro. Vamos forjar um item. Vamos ver se a gente consegue a armadura templária. ENG. Quem é que usa machado aí? Deve ser Hendrik, né? Deve ser. Mas sei lá, Hendrik parece que é melhor usar Great Sword. É o tempo todo ele usando Great Sword, então fica estranho pensar ele como machado.
santuário. Enfim, né? Me pergunto se esses Great Shields pode ser usado para Great Sword. Eu tenho a sensação que não, mas vamos ver que a gente tem que ir aqui. Vamos ir sem demora. A gente já chegou longe mesmo. Então vamos lá. Vamos lá. Nada de cutscenes até o momento. Vamos ver, tem alguma coisa estranha no último bastião. Cara, se for algum bagulho escroto como... Cara, isso tem mal cara daquela escrotice de todo mundo ter morrido e tudo mais. Mas aqui não, porque se é sacanagem. Someone! Anyone! Your Majesty? Please. Somebody! Wait. That noise.
You did it, Hendrik. You saved us all. Out of my way! Let me through! Let me look at you in the daylight at last. Oh, yes! My handsome little soldier. My hero. Just look at you. You set aside your differences with Hendrik, with me, and fought to bring back the light. We are forever in your debt. The world is still in a desperate state. But now we have something. We have hope. We have the Luminary. May you banish the darkness once and for all. Hendrik, my ever-faithful knight. Today's victory is as much yours as anyone's. Your strength, too, will be needed in the struggle to free the world from evil. You know what you must do. The people of the last bastion will learn to make do without you, as I hope will I. So please, do not hesitate. Do what you know you must. Honored Luminary, I serve you now. Though it cost me my life, I will stand beside you until the darkness is no more. Hey, Hendrickson. Dawn breaks in Heliodor. The first victory in the fight against the darkness is ours. A celebração do último bastião continuou até a noite e o som de música jovial ecoou através de todo o vale. Então amanhã veio. Vai ser cutscene com força, eu tenho certeza. Vamos lá, táticas. Follow orders. Vem isso, hein? Ó, espada, escudo, machado, great swords e heroísmo. Minha nossa, tá super parrudo aqui. Super parrudo mesmo. Vamos ver aqui. Aqui o básico, que o Luminário também tem. Uma do machado que sinceramente não parece muito grande coisa não.
ver aqui do heroísmo. Já que é assim, vamos ver qual é o equipamento dele. E com isso está respondido. Ok, estamos com um pequeno encruzilhada aqui. Vou me salvar aqui. Pronto. Aí então, gente, eu vou terminar o episódio por hoje. Aí tentar amanhã. Amanhã eu não tenho aula, aproveito e faço de manhã e de tarde. Quem sabe até de noite também. Aí fica aquela coisinha, pá, maratonando com força. Aí bem, é com vocês. Aí, enfim,
Espero que tenham aproveitado e valeu!